Hello, sopi u le naote, tuni hin love story khat ana ngaikhom kit u hitin. Tuni a love story i ngai ding u hi ahile, Lomlou Lungset Kachan kiti i sopi pau Henjakhup Haokip in ahin sut thusim ngainom tah khat ahi. Tun aman ahin sut bang bangin athusim langa ana lut kit tau hite. 2010 December lha 27 ni 3:30 PM vel a chun kakisil in, kakisil chai a chun ground lam jona kavadoh le nungah khat amel kahet kha toh kilou thim khat kamun. Aloi pasal khat toh anaote numei khat toh ahung uvin ahi. Aloipa chu kana kivoppi khahsa kaloi khat ahi jeh chun, ache diu phat a chun ken jong kaga thah uvin ahi. Lampi a kakiphei houlim peh uvin ahile, houlim chu anop lheh in, hetman lou kah chun sautah kaga che toh man tan ahi. Hichun ken jong kile tange, agamla thim tai kati le, aya, kiheman louva hichen ina lhun u tam o tin ahung nuiyin ahile, kaga vet toh akitoh chet in ahsi ahung pah lah jingin, kihet mosah tah chun achom lang cheh kave lhonin kakithim nuisat to lhone. Chuin ken jong amanu chu amin kahet nom jeh chun amin kadongin ahile, kei min Vahneo, Neneo kahi e, nang lah tin ahin dongin ken jong kei min Hekhum ahi tin kaseipeh in kahung kipan lhon tan. Amaiso amese uvin, asam asauvin, vet nomnom aum jingin ahi. Chuin chomkhat jouva chun kei jong kahung kile tan ahi. Phat chomkhat jouva chun ama umna kho a chun area sports khat ahung umin, keiho kho jong kapan jeh uva chun kaga che in, amanu toh chun kahung kivop pan lhon tan ahi. Min asei dan u kajah toh aba le, amanu chu thilha gollhang hon adeicha uve ti thu kajah in, hiche kahet phat a chun ken jong nikhat hi kahet nom jeh chun kahin dong tan ahile eihin seipeh in, nikhat hi aloi ho toh aipah hola ache nauva hin kotong thamko akilho lhah in, hiche ni a kipatna chun oinat, dipnat, sungnat ahin thoh pan tan. Ol ol in ahung kipan in chomlou kah chun aniseh a chun ahung dammo pan tan. Amitna amuna thei ding kisan a chun ahung um tauvin, mu jong ahin kimusah pan tauvin. Hiche thilha gollhang pa chun ajol jong ahin jol pan tan ahi. Aman aseina a chun hiche thilha gollhang pa chu amaiso a emin, asam asauvin, alengkou chen aphah in, atahsa alhingin vet nomnom aum jingin ahi ati. Hinlah mihem le thilha kidei kingai ding ahi theilou jeh chun aman jong anoppeh mongmong pon ahi. Chujeh chun hiche gollhang mu theilou pa chu niseh le aloi mi ni le thum ahin kipui jeh in ahung vil jing uvin ahi. Hiche mu theilou ho chu ahung diu phat le Neneo chu adip ana in, kadip ana e tin apengin akap jeh in hetman lou kah chun ana thimil ji tan ahi. Hiche teng le chun alhagao chu apui mang uva, akihoupi ji uva, ana jol jol ji u chu ana hi ji tan ahi. Alona ji umlouva chun a inko asopi chengin akou kou ji uvin ahile, anahna a chun chomkhat jou teng le ahung khangdoh bep jin, chuphat teng le thil kidang dang ahin seidoh ji tan ahi. Heno jing le, pung hijat teng le kahung diu, kahung kipui diu nahitai eiti jiuve tin amoh kah ji tan, alona ji umlou jeh chun achunnu in jong amoh kahpi ji tan ahi. Nikhat hi na atohna a akeng ahin kisuh khah in jan a chun a imu thei mongmong tapon, hichun mu theilou gollhang pa chu ahung kit in, Neneo koma chun, kaden nau, hitia genthei nathoh hi kave jou poi, kin najenpeh nange tin apotdoh in chomkhat jou phat na hin hampa chi 12 ahin choi in, ameh helhel in akeng nalai a chun anoppeh in ahile, akeng nalai chu apetpet na chun adam in ahile, amanu jong chu alung adong lheh in, chule hiche hampa chi 12 chu aseipeh in, ama apotdoh phat na chun ahaimil pai kit tan ahi. Chuin ajingin vetna kidoi ahilou phat na chun a inkote lou le aijat chomchom jenna thei chan a chun ahin jen tauvin ahi. Uicha thi at khomun ahile apetpet na chun mutheilou gollhangpa chu ahungin, Neneo koma chun, ipi dia hitia chun um ham, kakidah vale tin akom jong ahi nai ngam tapon, hinla uicha thi at khomu ni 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 thum jouva chun adammona chu tila sanga chun ahung khohse cheh cheh tan ahi. Hiti chun kum 5 lang ahin thoh in, asim lai hina jong ahin dalha tan ahi. Hitia jin dam jou ahilou phat na chun, keiho kholam Saikul langa a u te ina ahung thahdoh uleh, chomkhat lha 3 tobang chu aumna ahetlou jeh uva chun adamsel tan ahi. Hinla a inlang uva khatvei agache kit le, ahung kile lam ahin, anung ahin jui uvin, adammo ngai banga chun adammo kit tai. Ti chen gei eiseipeh in, nilhah in lam che phat ahi phat na chun kakikhen kit lhon tai. Hiche thusim eiseipeh chu kangainom lheh in, hetnom bena lungthim chu kalungsunga aum den jingin, curiosity chu kanei jing tan ahi. Ken jong ahinkho man ahahsat ding dan kagel le hahsa kasan, lungthima lunggoh a lungsetna khat kahin nei pan tan. Ajing a chun sports chu final ana hi kit phat na chun, sports final ve dinga chun kakigongin, kei jong kache kit tan ahi. Kalhun lhun na chun kakimuto pai ngal lhon in, kakivop pai pai kit lhon in, hiti chun katoukhom lhon in, a in mai uva chun bolpeh galvet toh kakop lhon in ahi. Chomkhat jou ahin insung agalut in, ahung potdoh kit tapon. Asot thim phat na chun kei jong kagache lut in ahile, room sunga kona chun mi olcha cha akikou tobang khat kajah in, kei jong lut ngamlou sasa a chun kagalut in ahile, kadang acha e ahin tin, alupna chunga ana um in, ken jong tui chu kagasopeh in, themkhat adon in alum pai kit tan ahi. Kho ahung jin phat na chun aumna kichon kit le phai inte ti lunggel kanei jeh uva chun, a unu le kanu le kapa kinoptona dungjui a chun kahin puisuh uvin, keiho ina um dinga chun kahin puisuh uvin, phat chomkhat a dinga chun keiho ina chun kahung umkhom tauvin ahi. Hinla phat hung che dungjui a chun ama jong chu anatna ahung kipan kit tan ahi. Phat khat khat le angol banga chun aum jin, ajam jeh a chun phat seh le mi khat mi ni in chin angai tan ahi. Ahung dammo ding teng le aham nom ji tahih in, athip chet ji tan ahi. Ahilouleh anui jin, tanglou hel a chun anui jin, ahin ngah ngah le akipan pai ji tan ahi. Hitia ahung um ji phat le guhthim a chun kigingsa dem a chun kaum jin, kaloipa Lelen jong nilhah teng le adammona ve dinga chun kholai lenga ahung jin ahi. Ahung dammo jin, lou le ai ajat jat kanu jeh u le ahung pha kit jin, hichea kipat a chu amit asin thei ji lou ahitai. Amit asin popo le mu anei jin, aki ache jin, hiti chun jan khovah keikei a chun ka u numeinu toh Lelen toh chun katou khovahpi keikei ji tauvin ahi. Natong mi akihi jeh chun sun le inu ipa vaihopna banga natonga che angai kit jin ahi. Chutia jan thum jan li kahung tou khovah kei phat uva chun kamit ahung ngui in, kho jong kamu chen thei ji tapoi. Chutia na katoh toh le ka imut aso jeh chun kahetlou kah chun kathingtanna heicha chu kahin kilhaso kha in, kangal peng kakituh kha in, apetpet na chun kakileh lhu jingin, kei jong hiche phat chun in langa kakile in, chomkhat kakeng dam kah dinga chun in a asun ajan a chun in a kakichol jing tan ahi. Alangkhat a Neneo jong adammona ahung hakhoh cheh cheh kit phat na chun, hiche phat chun Kangpokpi langa Toribari kiti kho a chun kolnupi khat kagavetsah uvin ahile, amanun anatna ho chu abon a chun ahin seidoh tan. Hiche anatna chu chi nga ahi tin ahin seipeh uvin. Khat chu ahile koldoi, anina chu thadou doi, athumna inkao, alina chu gamkao, chule angana chu thilha gollhangpa chu ahi ati. Hiche kolnupinu a kona chu adammona chu jenpai ngal ding kati kit tauvin, kei jong kakeng kakisuhkhah ni a kipat na chun in a kahung umkhom nilhum ji lhon tan. Guhthim guhthim a kalunggimna ji ho le ahinkho malam ding gelna a kamitlhi pul jina thu ho kaseipeh jin ahile, ama jong akiphalam ji lheh in, chubana ahinkho mandan ho kavet jou lou jeh a lungset kachan ho kaphongdoh tan ahile, aman jong apha e he u, nang beh in neina gelkhoh le nangin neilungset pou le Kei chu nang thuthu kahitai, ahinlah mi in a kium a kingai kit ding, min ahin het ding vang chu jachat aum e tin, akiphatlam na thu ho asei in hinlah ken, kiphalam hih in, kiphalam angai poi kati le imachan eidonbut tapon ahi. Chuni a kipat na chun aman jong photo na neitah chun eibol jin kei jong kakipapi ji lheh jing e. Hinlah phat le nikho che dungjui a chun simlai kahi jeh a chun kathemjil na ding mun kajot na ding phat le nikho chu ahung lhung tai. Kache ding kon a chun, He u, nangin neidalhah le kei koi toh kanum ding hitam, kachanga kadammo na hi kathoh jou ding hinam tin akap in ken jong lunglen tah kengpum a chun kalhem bih in, kakhogal gei u eihung thah in ahi. Kei jong kikhen ding hahsa lheh jongle chelou thei kahilou jeh chun kakikhen lhun in kei jong kathemjil na mun Motbung khopi jon a chun kache tai. Hiche kei Motbung kaum kah lah a chun thuboi laboi jeh a chun Neneo u teni jong keiho kho a chun ahung kichon lha tauvin, Neneo jong a u teni kom lang a chun ana kichon phei kit tan ahi. Hiti chun school kahung kai pan tan, Saturday le holiday lhun kal ngah le la chun kaum ji tan. Saturday ni ahung lhun teng le school kikhen khen le kakho lang u kadel tho ji tan ahi. Kakho u lam sao dan chu lamcham 5 kilometer tobang le lamsuh lamto kilometer 5 tobang a sao ahin, Superman na lang lampi kisuh masang, passenger jeep ho lhai um masang ahi jeh a chun Motbung toh Konghom thinglhang keng lama kana che ji ahi. Kakipatdoh a kipat na chun in langa Neneo vin ipi ti hinkho aman ding ham, ana damdam ding hinam, lungmong le lhamong a um ding hinam ti gel pum a chun lam kajot ji in ahile kakho u chu hetman lou kah a chun kalhung ji tan ahi. In kalhun lhun le in a um man lou a chun Neneo te in lang a chun kache phei pai pai ji tan ahi. Hitia in a um man louva phat tin a Neneo koma kahung um phat na chun khosung mihon ahin hedoh tauvin ahi. Nilhah khat hi Neneo koma kana um lai tah ahin kanaonu in eihung koudoh in, in langa hung tadih in, hepa in thu seinom anei e atin, eihung kousah phat na chun lomlou lungset kachan. Kei jong kache phei in ahile thil jouse abon a chun eihin seipeh in, kei dinga chun hahsa lheh jingin ahi. Alangkhat a Neneo jong a unu in ana phoh in ana house kit in, keini dinga chun thu ahung boise jep jep tan. Ajing nikho hung vah toh lhon a chun kalungset le kangailut pen nun, He pu tin eihin kou tan ahile, kei dinga chun ngaidan ahahsa lheh jingin, kangai ngam lou, kathoh jou lou jeh chun genthei tah chun hinkho kamangin ahile, aman jong guhthima eihin kouvin, He u, ken mi vet dinga hoipoi tina jeh a he pu kati thu nahi, lungneo hih in, ken nang banga kalungset ding aumpoi tin eihin lhamon in ahile, kalung among dom in hinla, nitin hinkho man dan vang ahahsa lheh jing tan ahi. Jan ahung hi phat le la, ama koma nidanga ikholai len banga la kikholai leng thei ji talou, kachanga chun kaum jin, lentoh la kana kimutona masat pen honna mun a chun mei kakiti jin, khovah kei a chun lunggel genthei hahsat jeh a chun kamau mau jin, hiti hin jai la kahin oi tan ahi. Se lunggo a kana lungjinpi, lunggo a kana lunggimpi, namakhan kho ding gelnan hinkho kahin mangin, lungset mitlhi jantin alonge, iti hinkho kaman ding ham. Sanggan gentheina kathoh jou tapoi. 2011 kei dia lhisona, lungdon genthei kathohna, lunggel asangin hinkho alamdange. Sangga kakhankho kathoh jou tapoi. Golo, nathohna kave jou jipoi. Lunggil a kon kahin ven, pu le tu hepha louvin, singsung cheng lungdeilou, lungset thimthu kahin lel ahi. Ichun le jo phatsah hile hen, hibang lom a hin genthei thoh ponge. Ana e, ana e kathohna. Khen ding melin ilom poi, kilungset hinkho kumkhon jailan oi tange. Lomlou lungset kachan, lomlou lungset kachan. Ahinkho man dan le hahsa kasan khen ding la, ahinkho man kave jou jipon. Kalungset kangailut pen, ka inkoten eiphatsah peh lou jeh uva chun chaga dan a chun kakikhel ji tan ahi. Sunday nilhah le lhalel pumpum a chun Motbung langa kakile kit ji tan ahi. Phat chomkhat jouva chun kei jong kahung dammo tan, school jong kakai thei ji tapon. Kadammo lheh vang a chun kakholang uva Neneo khankho ding kahin geldoh ji phat le kalaidip adam in kalung aneo jin kahin ngaival ji tan ahi. Nilhah khat hi Neneo kahin ngaival tan. Ummo toumo leuva chun hinkho kahin mang tan. Ipi kagel a ipi kabol vang a chun kaumthim thei mongmong tapon, hiche phat na chun kei jong jan kah a ka u te hetlou kah chun kakithoudoh in kilometer 15 gamla kakho u chu jan noi a chun kahin jot tan. Tahsa dammo pumpum a lamjot kahi jing vang a chun hetman lou kah chun kakho u chu kagalhung kit tan ahi. Chuin guhthim a kavah lele in Neneo chu kahol pan tan ahile khatvei ahung doh in, hiche phat chun kei jong kalhai jel in kaga kihetsah tai. Chupet tah chun kaloipa Lilin in anung ahin jui jeh a chun kakisel mang pai kit tan ahi. Guhthim a chun gal a kona in pang khat na kona chun kavet le Lilin toh aloi themkhat toh chun akidai uvin, anui u chu kamu tan ahi. Hiche ni a kipat na chun kahinkho chu anop lou ahung kipan kit tan, chujouva chun ache phei uvin TV agave kit tauvin ahi. Ken jong amani umchan chu kagal vetvet jing tan ahile lai ahung theh in kei jong kaumna a kona kaga potdoh in ahile Lilin ahung phei toh akitoh chet in jamang jing ding ahi theilou jeh a chun ol ol a chun kache in ahile eihin del pha tan, in hetdoh pai ding ahi phat na chun kamo jam tan. Khopam langa chomkhat kaga um in chujouva chun mi jouse imuthip gam tante kati phat na chun kahung kinungle in khosunga kahung lelut kit tan ahi. Jan asot phat na chun mi jouse athip gam tan, jan lai pengpelep le ganhing themkhat ham bou aham bou akija tan ahi. Ken jong bol ding kahet lou phat na chun la kasah in a in mai uva chun lunghel tah chun kamao pan tan ahi. Jan khangkim lang ahung hitan, lhavah jong ahung thim cheh cheh in van ahung kithing in go ahung julha pai tan ahi. Kei jong kiphalam sasa a chun a in dan chung uva chun kakaldoh in veranda a chun katouvin ahile kahet lou kah chun kahung maodoh kit tan ahile Neneo in jong kei kahi ding ahin het phat na chun kot ahung hong in chomkhat kakihou lhon tan, ken jong kamit a kamu le kalunggel nop lou dan ho kaseidoh soh tan ahile, He pu, nang dingin kakisong jou ji poi ahin ti tan ahi. Kei jong thipchet na chun ka um in, kalaidip dam a chun kadip kakidop tho jing tan, thil jouse vang hi kikhel gam hitante ti chu kalunggel ahitai. Hinla aman jong kakisong jou poi ti kalval a chun khenna ding thu vang asei ngam deh pon ahi. Chuin ken jong kon ipi sei jongle ken nang vang nahin khen jou ponge, thi nai tailouvin ken nang khen jou ponge tin kasei jing tan ahile ama jong alung aboi lheh jing dan in aum tan ahi. Hichun ahcha ahung khung tan, ken jong Neo, kei kile kit tange, kei kile phat alhing tai, kholanga jong kahung lam hi koiman ahet lou ahi. Eimo a eikoi u ahitan, kei amaho het lou kah a hung kahi, kakile gang kit na amaho jingkah kitho masanga kagale lhun a lupna chunga kana um kit ding ngai ahi katin, chuin lentol chen neihung thah in tin, lentol kana kimuto u masat pen hun chan gei chu eihung thah in ama jong akile in kei jong khovah masang se a chun kahung na bazar lampi a chun kakile kit tan ahile, Motbung ka u te kitho masang nge a chu ka in u chu kaga lhung mang kit tan, kalupna a kakimut thip chet le koiman eihedoh kit tapouvin ahi. Hinla in langa Lilin in eina mu jeh a chun ka inkote koma ana seidoh in ahile ka inkoten jong kadammo na thu ho ana jah jiji uva chun alung adong thei lheh uvin, gangchel a chun kanu in Motbung lang ahin del tan. Kanu ahung lhun phat a chun kalupna chunga kana lum in ahile alung adong lheh tan ahi. Hiche phat chun doctor ahin kouvin, thinglhang louva eijen uvin, lou nu thei einupi uvin, don thei eidonsah uvin, chule jentra khat eibupi uvin eidalha tauve. Chuin ka school kai jom, kajom pai kit tan ahile numei khat in eina daidai jinu chu ahung kaikha mongmong tapon, chuin jan khat kamang in kadammo na thu ho chu ama ahi dan aphongdoh in eiang bol lheh in ahi. Ana ana chun kahung kitomdoh in ahile kalupna chung chu kati ul apuma ana dim jingin ka imu thei tapon ahi. Ajing a chun school kache kit in ahile amanu chun school akhel tai ti thu kajah in nopmo kasa lheh in, hinla sei ding bol ding dang imacha vang kahe deh poi. Chuin Friday ni ahung lhung kit tan, nilhah chun gangchel in in lam kadel tho kit tan ahi. In kalhun lhun a chun Neneu kom lam jon a chun kache phei phei pai kit tan ahile, adammo ka gatoh kha chet kit tan, aunu seh seh toh bou ana um jeh chun, aunu in alona jeh hetlou phat a chun akithopi ding a chun ahin kouvin, kei jong kagache in, akhut akeng ho kajut nenem hon in, lou le ai ho kadonsah kit hon tan, hinla aphachom deh tapon ahi. Nilhah lang pung 5 a kipat a chun jan pung 10 chan gei thip man lou hel a chun akap in, athi ding kon a chun aum in, asa e, he o, he nu kamu nom e atin akap in ahile, akoma tou ho koima angai ngam pen kaum ji tapouvin ahi. Aunu in jong alona jeh ahet ji lou phat le polanga potdoh in, guhthim a chun agakap ji tan ahi. Kei jong akoma katou in, jen thei chan a chun kajen in, lhamon thei chan a chun kalhamon in, hinla athuhnatna asan jeh a chun kathusei ho jong eijahpeh ji tapon ahi. Aunu ahin kou jin, he o, he nu kamu nom e atin akap kap jing tan ahi. He o, kathoh lel val e, he o, kathoh jou tapoi, kathi nom val te tin akap jin, aunu koma he o, nei lungset nem tin adong in ahile, aunu in jong, kalungset e, kalungset jeh a kaboipi a kajen jen jing nahi chu mem atile, he o, nei lungset le nei thatdoh jing tan, hitobang nat gentheina kathoh hi nei vet jou jing hinam, he o, nei thatdoh jing tan, khuti le kei dinga jong nom jon tin, nangho cheng cheng dinga jong lungdon lungkhamna bei tante, kei jong hin hin ding jong nopsahna chanvo kiti himhim kachan jou lou jeh in thi ding ma kanom jo tai he o tin aunu chu akol jing in ahi. Aumchan hon le athusei hon ho chu kangai ngam mong mong tapon, polanga chomkhat kagapotdoh in kagamoh kah tan ahi. Alangkhat na kaloipa Lelen in jong ana boipi lheh kit in ahi. Achainan upai um mong mong lou phat a chun, upa khat in kakhokom uva jeep khat um chu agasei in, ajan jan a chun kolnu koma chun kagapui kit tauvin ahi. Aumchan le athohna ho chu kavet le kave jou ji mong mong pon, guhthim a chun kalhilunpi in kakapipi ji tan ahi. Hinlah mi het ding vang chun kanom deh kit pon ahi. Kalhun phat uva chun kolnu chu kavetsah uvin ahile, anatna ho chu ahung ol kit tan, kahung kile kit tauvin. Kakile uva pat a chun a imo in, khanglou hile chun alum tan. Lampi chu bang nommo lah a jong chun, khohelou a chun nomtah chun a imo in, khatvei vei le ipi ti hija, hitipi a kho imo thei jing ham tin, hai hai hinam, gave jiu jiu vo tin kakihou jiuvin. Ana akoi le akam a chun, ikhut iga koi le ahai ho gin chu akija jin, hiche phat le chun lunggel ahung nom dom jin ahi. Hai vang ahai nai ti kahet phat uva chun kalungmonpi lheh un, ama jong khanglou hile chun a imo lhung kei in, kalhun uva jong kathodoh jou lou phat uva chun alupna chan gei kadop lut tho uvin, hiti chun ama jong a imo khovah pai pai tan. Jingkah ahung kithodoh in anatna lam ho jong khatcha ahepha kit tapon, janlhah a athusei le akan ho jong chu khatcha ahepha kit tapoi. Sunday nikhat hi kamu lou le ka ol thei ji lou jeh chun kagache phei in, galut ding chu kagel le nop thei kasah lou jeh chun a room noi insunga chun kalut in kaum tan ahile, achunga chun kaloipa Lilin le ka u toh Neneo amaho thum chu ana kidai uvin, ana nui chu thet jing uvin, akidai dan u chu kangai le loi le pai a kidai ana hi tapouvin, kingailu tah le kideitu tah a kidai ahi u chu kahedoh tan ahi. Phat jouse a kei sanga Lilin in ana boipi joh ahi phat na chu kei sanga Lilin chunga hi lungmonna anei hitante katin, hinlah phat chesa a ana thusei ho le kei thusei ho kahin geldoh le kei jong kalung ana val in, asei ji jong helou va chun kangol den tan ahi. Chuin kaumna a kona chun kapotdoh in, twikai lam kajon in, kapum a chun twikai kakikho khumsah in, kholai sung chu kavel tho jingin, kakisen lele phat na chun khosung mi eidatmo lou koima aum tapouvin ahi. Khosung kavel a, ka inmai u avel vel kahin jot pana chu livei ngavei alhin phat na chun, kachunu in jong eihin mo vet tapon eihin kouvin, He Khup, He Khup, hungin, ipi lungnatna nanei ham? Angol banga chu ipi nabol ham tin eihin dongin, ken jong imacha donbut louva chun kache bang bep ma chun kakiche kit in ahile, achaichai nan ka inmai u kahin pha kit tan. Kanu inmai a tounu chun athanei sunsun a chun eidel tho jing tan ahi, hinla eidel pha jou deh pon ahi. Chuin kei jong kavah mang paipai in gamlah lang jon a chun kache tan ahile, kanu in kaloi mi ni eihung holdoh sah kit in, kaloi tenin jong ipi nalungnatpi ham seiyin tin eidong lhon in, hinla ken jong ima kaseidoh deh kit pon ahi. Hitichun kakhonoi lam uva vadung panga chun kaum in, lunggel ginthei tah chun ka um in ka kigel gel tan ahile, khojin kon ana hitai. Hichun Lilin ahungin, eihung holdoh in bai tin einkouvin, bai chu kaneo uva kipat a keiho kikoutona peh chu ahin, lungset le ngailut tah a kakikou nau khat chu ahi. Hiche phat chun eihin houpi in, bai, ibola hitia hi um ji nahim? Kei ding jong gel in jachat aum val tai. Neneo koma ka um seh le hitia na um ji a, na kichen lele ji hi ipi ti dan nahim ale? Neneo toh ka umkhom ji khu nathoh jou ji lou ham? Atin eihin dongin ahile, kei dinga chun ahah lheh jingin, adonbut ji ding dan kaboi tan, thil jouse chu hahsa kasa lheh in kalungchang chu pohkeh jing henlang khohelouvin, kithi den jing le nop jo dinga chun kakigel jingin ahi. Hichea kalunggel hah dan le kangaitah, kasen neo gul khat toh hitobang dinmun a kaum khah chu kapona behseh jingin, kamoh kaden guh jingin hinla, ajole kaloipa chun thilse, thil gel se kha inte tin kin jong, kei ima katipoi, kamoh kisen sen ji ahibouve katile, ahipoi bai, seichen jingin, na im ima hitia na um um hi kei dinga jong anop thei tapoi. Nakingai hun ahi jongle sei jingin kin jong aban seibe da tange atin ahi. Hinlah kin bai chuti gel da tan, akichai ahitai. Kei angsunga kona nang angsunga ahung lut thei le, kei lhinlel jeh joh ahi jinge, phaten kingaipi jo tan katile, anom mong mong tapon ahi. Ipi dinga chu nakingai hun le seidoh louva na um ham? Kin nangni kingai lam ana hileng hiti hin lunggel gel ponge. Kithopi na thei thei joh a kakithopi joh ding nahi. Ipi bola nana seidoh lou ham tin kei chunga alung ahang tan ahi. Chun kin jong ahipoi bai, Neneo vin min ahet ding kajahcha e ti jeh a kaseidoh lou ahi. Lunghang hih in tin kale jo lungdam got teitei in ahile, hichu ahi jongle, naloi khat kiha ipi dinga nasei lou ham atin, lungnom mo tah chun kahung kikhen lhon tan ahi. Kei dinga chun lunggel le hinkho nopna ding mong mong aum tapon, genthei hahsatna chu kei ding bouva kisem abang jing tan. Lungnopna ding kiti him chu kei dinga ahahsa tan ahi. Chuti chun hinkho kahin mang tan, janseh le katouna ji ngai a chun katouvin, mei kaki-oi khovah jin abang kom le thing chunga kagih khovah jin, hiti chun gamsa banga hinkho kahin mangin, sun le khosung mipi ho melmu ding kanom kit ji tapon. Jan le bou khosung a chun kavah le jin, guhthima Neneo kimupina thei chance iti kahol vang a chun la kamu jou tapon. Ama um chun la iti kathim vetvet vangin kei dinga lunggel neo khat jong nei danin kamu kit tapon. Kei dinga chun guhthima apuldou ding bou chu kabol thei penin aum kit tan ahi. Jan a chun kalungthim sunga kalunghel val jeh chun achama music track kilha banga chun kalungthim sunga ahung gingin, hiche la hi kalungthim sunga kahin semdoh kit tan ahi. Kalungsetna thim thu kahin lel chu golin, hethem lou nahim, idinga tong neidon nom lou ham? Nang ngaiya jai thanema kamaona jankho asot tai, hung lengin. Anglai nao bang kasange, kangai chul lou, idia silung mola nahim? Genthei kei khankho ding gel lou nahim? Nang lou lungset dang nei ding vang kalungin naphal poi boi. Chungto nisa ahung lep tai. Chungleng van ajalna jon ta, genthei kei vang lungngapna ding neilouvin chungchol hovah noiya changkhat pu bangin kamao ve. Nang ngaimil ni himhim kanei thei poi. Chungchol lha ahung so ji teng, ngai chul lou nasomainu hiu chu genthei tangpa mitlhan ahung lang ji. Genthei kei din silung mol lou jen in, lungset hinkho a lungtup molso jou lou ding kahi hitam? Hiti chun jaila oi le mitlhi puma chun kakhovah den ji tan ahi. Hitia hinkho kahin mang jing phat na chun khosung thu le la ahung boi sang tan, Lelen te insung kah le keiho insung kah boina ahung um pan tan, alangkhat a keini la angolpi tho cheh kahi kit lhon jeh chun Neneo dinga jong lunggel ahung boi lheh tan. Keiho kikah lah thu chu Neneo inkoten jong ahin het phat uva chun aum sotsah nom tapouvin, ahung kipuidoh gangchel got tauvin ahi. Achedoh ding nilhah chun kei jong genthei le jum le sa hahsatna tamtah thoh puma chun kagache phei tan ahile, a u te le apa te kitchen langa akikim jeh uva chun a room a achanga ana umin ana kigongin ahi. Chuin kei jong kalut in ama koma mitlhi long pumpuma kataovin, nachedoh ding ahitah jongle, nabolna vangkho a kei sanga aching athem ahoi apha chule nangailu hung kisa mi hung um tam jongle genthei kei vang neihin sumil lou jen in o, tin katao tho jingin, katao tho jing tan ahile, Ama jong chomkhat thipchet na chun aum in chomkhat jou phat na chun henge tin akap in vet jong eive ngam pon ahi. Chujouva chun kei jong imadang seibe talouva chun mitlhi puma chun kapotdoh in kakile kit tai. Umsot ding chu kanom in hinla a inkoten hin hedoh kit uleh ama dinga jong noplou ding ahijeh chun kadalha kit tan ahi. Ajinga chun kho ahung vah kit tan, jingkah matah chun ache dinga chun akigong tauvin. Aman eidalhah ding chu kagel le kalung ahel in, gam le go kavetna jouse angoi in, ka in nung lang uva chun jingkah matah chun ama ngainan kamitlhi ahung pot tan. Kapasal hina chu ahung doh jou ji mongmong pon, chuin kakigelgel le pasal khat kihija, ilungset khat in eidalhah ding le thah louva kikoi ding ham tin ka insung uva kapan natoh ding asei ho jouse chu kahin dalhan, motbung chen gei beh gathah ding tin kahung kigong tan ahi. Chuin kahung kipatdoh tauvin motbung kahung lhung tauvin amaho jong akino jeh uva chun parking lang kajon paipai uvin, Imphal lang jon ding bus khat na chun atoudoh tauvin ahi. Kei jong kache phei in neo ana dam mai tan tin kahung kile tai. A inkote toh ahijeh uva chun sei ding tam jongle upai aum mongmong talou jeh a chun lunglai dipdap puma chun atouna bus che mang gei a chun thipbeh chan kadingin kave mang jel tan, chuti chun kakikhen tauvin ahi. Kei jong school kai toh gari nungjui kahin kop jin sum kakilo jin nilhah seh le minute 30 beh kakihoupi loule kalung among thei ji pon ahi. Hiti chun nilhah khat jong houpi louva koilou hela kahin houpi jingin ahile nilhah khat hi aunun in houpi in thil jouse in dong tan, chuin ken jong imlou hela chun thil jouse aman in dohna sanga chun kicheh joh a chun kale donbut in ahile aman jong houset ding eigot ahin ken jong hiche chu kakihet jeh a chun ama sanga chun kei joh in kalunggel jouse kakisei lhah masat in ahile aman jong eile lungdon ngap in seibe ding hilouva chun ale lungdon lheh tai. Hinla eihin houset kit thotho tan, nangni hitia um thei nahi hon poi. Pu cha tu cha nahi hon e. Lunggel jong nei domdom hon in, insung thu jong nahet hon lou ngap ngap ham? Khonunga jachat koi thohsah hon nge nati hon ham tin eiphoh sal jah jingin ahi. Hinla ken khohsahna imacha umlou hela chun thi chen gei a kalungset dan ho kaseipeh kit in ahile alunghangin phone akoi in, chuni a kipat a chun kakihou thei kit hon tapon, kakihoupi lou chu kalung among thei ji mongmong tapon ahi. Alangkhat a kaloipa Lilin toh chun akihou ji hon in, akingai hon e ti thu kaja kit tan ahi. Hiche phat na hin nikhat hi ka call nilhum kei in ahile khatvei ahin pick up in ken jong kathu jah dan ho le kalunga um kapohlel jouse kaseipeh in ahile hetphah lou hela chun khenna ding thu ahin sei tan, ken jong neo, ipi dia hitia chu thu nasei ham? Kangai ngam ji poi e, hitia lonlhi a kilesah ding chu ipi dinga kalungset nei nati ham katile, ei chu he pu, ken nang kalungset louvin gel hih in lang, nang itile kapute jong nahi a tin kathusei jouse chu hetpeh louva chun kaum tan ahi. Chuphat na chun kei jong kalung ana val in sei ding kahe tapoi. Neo, chutia khen ding neiti ahile ni thum ana kigel in, chuni le chun nahin call nange, khen ding mong neiti ahile kachunga thu le la najah ho ahin ana kisih hih in o, ajole nanga dingin kisihna sangin tin hamsetna hung suhkhai inte tin kathat tan ahi. Chuin jan choldo ji jong kahe tapon, hitin hinkho kei dinga chun alamdang pan tan ahi. Jan seh le Pu Lavjoi in asah Lungset Kidang ti la khu kangai khovah kei kei ji tan ahi. Hinla kangai chim thei ji poi, lungset hi kei dingin akidang tan, lom louvin pu cha le tu cha in kan khom hon in tun kahinkho lamvai louvin kagentheipi tan ahi. Kana kihouna ma hon bangin nilhah thum nilhah chu ahung lhing kit tan, ken jong 7:30 vel a chun ka call in ahile ahin la vah kit tapon. Ka thangtou man a chun ka call call in ahile achainan ahin la bep in ka kihou hon tan ahile, he pu, hin sei sei da tan, nang jong na genthei in kei jong ka genthei e, ati kit tan ahile, he pu kiti chu ka ngainom mong mong tapon ahi. Hiti hi phat na chun ken jong seibe ding ka he tapon ahi. Achainan ka chungthu na jah ding ho hi na ngai ngam mong na dem tin ka that tan ahi. Chuin kei jong ka laidip adap in lunggel asangin ka pum a chun lonlhin ei chop in ka lungthim sunga jaila ahung gingdoh kit tan. Langlou ding cheng jong lungin ahung langdoh kit tan ahi. Si lunghel bana dia kana dei lhen, chul theilou lungsetna kana pe in, hinla golin hin sang them dih lou. O lungset neo, nang ngai a ka mauna, jan kho asot in, sun kho asot e. Si lunghel in na bul na vang kho kahin galdoh e. Si lung mong theilou genthei ka khan kho, kum le lha acha, gentheina jong asang e. Chungtoni kalhum jou ji poi. Nei gonpeh puldou hi kasang ngam poi. Nahin lungset in ngai lheh jongleng singsung cheng. Lunglhaina chang jou lou. Nang ahin hi ahah deh e kei din. Naphung channa a hamjang pha inlang, nalunglhaina singsung hi mai hen. Chetan boi kahin lhai. Chuin kei jong kalungsung himnung banga chun ana in ama toh kikhen a, changa hinkho masangin suicide kibol henlang, nungthu mathu ima helouvin kium le nom jo tante kei dingin hinkho man ahah valin hinlo jong um a chun kakigel thei ji tapoi. Pharmacy a chun poison cho dinga kache le jan ana sot tah jeh a chun kot ho ana kikhah gam kit tan, kahung kile kit in lungset kidang la chu kangai khovah kit tan. Hiche nia kipat na chun an kaneh nom tapon. Tui seh seh a chun kahung hing pan tan ahi. Hapta khat lang ache tan, katahsa akim tultul jingin hinla an neh ding kalungin kagel thei naipon, sun nilhum jan khovah chun. Hiti chun puldou gentheina chu kahin thoh in hetman lou kah a thi jing ding chu kalungin aum jingin, kahinkho chu kalungset neneo jou louva among thei himhim chu kahi tapon. Aman la ipi ti hinkho aman ham cha jong kahetpeh thei tapon. Nopna himhim aum mongmong tapon, genthei jeh a kalungsetna kahaimil thei khah le tia hapta khat lhingset an kangol vang a chun kalungsetna asang cheh cheh joh phat na chun kakigongin vamang ding bou kalunga aum tan ahi. Hichun kei jong kakigongin Imphal lam jon ding bus chung khat na chun katoudoh in Imphal lam chu kahin jon tan ahi. Phai kahin phah phat na chun chena ding la kahe tapon. Chomkhat kakigel gel le kakhova kaneva kipat kaloipa kapute chapa khat thingnoi a aum chu kahin geldoh tan, ken jong ipi hile amaho kom chu kijon jing hin o, ei jong avahmang dinga kikigong a hilai a chun kiche le amahon jong eihin le sol deh pouvinte, hilai chu kiche le kalunggel toh hung kitoh pen inte tin ama chu kaphone in ahile aman ana choi tapon. Aloiho khat in ahin pick up in, chuphat na chun ken jong hoiya naum ham, iti hung leng nangho kom kahung lhung dem, kei jong nangho lah a kajao nom e tia kasei le kache ding dan a lampi a bus stand ho eihin hil in ken jong asei jouse chu kajui in ahile nilhah lam a chun kagalhung in amanin jong waiting shed na eina ngah lhon in kakimuto uvin camp lang chu kajon paipai tauvin ahi. Camp kagalhung uvin kaloipa chu kagaholdoh paipai in ahile aman jong eimu mu a chun alung adong lheh jingin, ipi bola nahung ham hiche laiya, hiche laiya hung dinga jong nakipum ginchat louva ipi thu uma ipi jeh a hung nahi ham, ei jong ikisih hi banga hung jamdoh ding lung igel gel na a kingoldoh gu ta a ijat vei ham khat kahung jam ahitan, kahung jamdoh theilou ahi. Eile mat jeh uva hilaiya khu sangkhol a louva sun nilhum keiya nisa eithohsah u ahi tin amun ho chu ahin kou in ahi. Hichun ken jong bai, hiti ahi tin kahinkho chesa ho chu kaseipeh in aman jong eihin hethem in sei ding hilouva chun chomkhat thipchet na chun kaum lhon tan ahi. Aman eihethem jeh a chun lungset le ngailut tah chun eihepi bol lheh in ahi. Chuin aman jong Neneo umna le kho ho chu eihin dongin a phone number athumin kapeh in ahile gangchel a chun agaphone in chomkhat akihou lhon in kaloipan jong apohnat dan ho le kei umchan thu ahin sei phat na chun Neneo jong ahung lungneo kit in thipchet na chun phone akoi tan ahi. Nilhah ahung hitan keini jong an kaneh chai jou lhon a chun pung 7:30 vel lah ahung hi phat na chun kaloipa duty poh phat ahi jeh chun keini jong outpost chunga katou lhon in kagentheina kathohnatna ho kasei in ahile kalunglai ana in aban kajom be thei tapon. Kalunga um Neneo ngaina a chun kahinkho chu gentheina in kadim jingin kangaina chu la ijat vei avel vel a kasei vang a chun kasei chim thei ji pon. Phatseh chu kei dinga lunggentheina mun ahi jingin kalungthim sunga jaila khat kahin oidoh kit tan ahi. Jaila a kajai chim lou nu, thimthu a kasuh chim lou changbang neikhen a jaila in kahin oi oi e ngai. Hin mil jou ponge nang ngai kahinkho. Genthei kahinkho hi neihin ven. Nase lung oi mong hinam. Jalaiya thangsa kilungset hi mil jou ponge genthei kin bang jou ponge nang ngai hi. Genthei khankho hi hin ve timo. Kalungset deilhen chul lou lunggil a kakinepna nang bang kalungset ding lanu um ponte seh lei a. Nase lung oi hinam nunlui i khankho. Nang ngai hinkho hi ahah e. Nang ngai hi kabang jou poi. Jana cholha ahung so ji kom le kamil jou ji poi, nei geldoh ji em? Genthei ka khankho, ka loipa jong kei khankho ding gelna a chun alung aboi lheh tan hinlah, thingnoiya um a nopsahna ding umlou ahi jeh chun, ka kinungle ding vang chu adeisah lheh in ahi. Duty abana po ding ahung toh kilhon a chun keini jong ka kum lha lhon in jan choldo dinga chun ka che lhon in hinlah, amit aseng thei jo pen ka um lhon deh poi. Hiti chun ka khovah den lhon tan ahi. Keima ana umsa u te hon jong eingailu lheh in athah kahi ahet jeh uva chun, ipi jeh a nahung ham tia guh thim thim a eidong jong aum jiuvin, ken jong ima imchet beihel a chun kasei jin ahile, lungkham hih in, olmona ding ima aumpoi, hiche laiya hi i um diu, nomtah a hinkho iman diu. Hiche langa Neneo dammo ho jong chu aphu ilah diu ahi tin ka kihou uvin, kei jong hiche ahin seidoh tah u chun ka tha ahung nom cheh kit in, apet pet a chu che loi chel a, koi koi ham mi hitia bol a genthei thohsah gonset tia ka kaidoh uva, kaplih chai hel diu chu ka lung ahi jingin hinlah, bol tahtah ding iti le akoi chom lou chu ana hi lei lei jiuvin, ahahsa lheh jin ahi. Nilhah khat in Neneo vin ahin phone in hitin ahin seiyin ahi, He pu, ipi dinga ken ka khen vanga chu hitia chu hinkho man ding nati jing ham tin eihin dongin, ken jong Neo, ima gel tahih in, thil jouse kasei soh hita lou ham? Ipi dinga hichea chu neidot nalai ham? Kana thusei ji ho chu nahet chen nailou ham? Ka chung thu nahin jah ding ho ahin, ana kisih hih in kati le phone nei tha khomsa hilou ham? Ipi dinga tua nahin phone khoh khoh ham kati le aman jong, ipi le kei ding jong gel in, ken jong ka lungset khat toh ka kikhen chu nopsah ding nahisah ham? Ahin ti kit tan ahi. Ipi le khatvei hung doh popo vo ahin tin, ken jong sei ding kahet lou phat a chun ka thapeh tan ahi. Chuin hiti chun camp a chun chomkhat hinkho kahin mang tan ahile, ahung hahsa jep jep tan, ka loi ho aching thei jep se. Kei dinga lunggel ho chun kinungle tan. In langa na natoh, na thilbol ho phaten kibol kit tan, ajou le nang dinga kisihna lentah hung hi kha ding ahi tin guhthim a eihil le, eitilkhou mi ni le thum ahung um phat na chun ken jong ama thusei chu dih kahin sa tan ahi. Hiche phat chun ken jong jamdohna ding chance kahin kivet pan tan, jan khat hi ka loipa duty poh jong akichai tan, ka imu lhon tan ahi. Ka loi ho sese jong a imu gam tauve ti kahet phat na chun kahung kithoudoh in khovah kon lam chu ana hi tan. Guhthim chan kahung kivondoh in camp sunga kona chun kahung vahdoh lele tan. Duty po ho umna abon uva ka kihet soh a, ka khol soh phat na chun mi umlouna pen tin voh kul langa kona chun voh eh namse le a chun kahung kitholdoh tho in camp safety na dinga lingtho kigen bit chet lah a chun kahin tumdoh tho kit in, jan noi ahi jeh chun la kho kimu thei kit pon, mobile ga meh vah a lampi kihol ding ti chu la thi tang kate tina ahi kit jeh chun ahi thei kit pon, camp noi le tah ahi nalai jeh chun kichat tijat nan eibom in, ka pum in ka ulchim in eivoh in, ka lungchang chu la abom te apha kit in hinla, ka lungchang vang chu acha lungchang te jong pha dingin jong ka gingcha kit pon ahi. Guhthim chan nang lah ling le khao lah chu gamsa banga chun khum louva chun mitcho kimai kahin tho in, anoi langa chun phailei aume ti seh seh he pum a chun molsuh chu kahin chuti nosuh jingin ahile khovah lama chun phailei chu kahin nailha jep jep tan, kho jong ahung vah phelphul tan ahile phailei pam lah a loi joi ho chu kahin kimat lele in phailei chu kahin pha tan hinla, ka tijatna pen khat kahin pha kit tan ahile ka den kahin kho chu thi le hin kikah a um kahi jeh chun lungthim kicholdohna ding mongmong aum thei tapon ahi. Ajeh chu outpost chunga in atou ji lai a hiche phailei a hin mi khat um hen lang, hiche lai a kona hin hiti hin kikap let nom inte ong tin, i meithal chu akidom lele in phailei lah a chu ana kidoi lele ji ahi jeh chun, hiche chu tua hi kei apal ding pa kahi tah jeh chun ka lungthim vang anom pon, athi dinga kigel lha chu kahi tai. Duty po ho khun la eimu ngeingei uva ahile kei hi ajam tai ti ahet uva le chun la kisoi pon tin, ipi ti hinkho kaman mongmong ding hitam tin phailei lai chu kapal ngam mongmong tapon ahi. Apam a nang lah a chun katou den in kakap in, ka insung mite ho jouse koma ngaidam thum pum a chun, He nu he pa, nachapa hon hi tunin hiche mun a hin genthei kathoh dingin aum tan. Itiham khat a insung hung lunglel na bang kanei khah le neina ngaidam uvin ong tin kataona kamangin, itia taona manga Pathen hekha lou pa chun Pathen koma taona kanei in panpina kathum tan ahile, kalungsunga thu kisei tobangin, kalunga kan kigel doh in, tua kho havah chen lou lai, phailei lai hi kimuchen thei nailou ding ahi. Phaimei akai nalai je, nomsotna ahile kho hung vah chen in tin, nang dinga thina chung hung lhung ding ahitai. Hijeh chun hiche laiya hin kinomsot den louvin, chen lang phailei lai chu palgai kai loi jengin, hatni lang hangin tin thu kisei bang kahin jah chun kei jong athahbeh a kalungthim ahung jang domin, kapohgih jouse ahung oldom tan, kei jong kakipat doh loi jengin, phailei changkonga chun kalem phei tan ahile, damsel cha chun kaga kalkai tan ahi. Kahung jamdoh dan aning akah hin seida tange, ijeh inem itile, nam sepai ho sim dingin anop thei poi. Kajih dinga ahile, amun amol kahung jamdoh dan ho kicheh tah a jih ding ahin, hiche chu thil dih hung soh lou ding ahi. Hijeh chun athilboi ding hung um thei ahijeh chun hasei da mai tange. Hichea chun genthei hahsat tamtah thoh le, an ngol puma chun lhah lama chun kathem jelna dinga umna mun Motbung ka in uva chun kaga lhung kit tan ahile, ka u le kanaote koima ana um pouvin, kot chu la akihong ngalin, kholaiya um u hinte tin insunga kalut paipai in, kalel toh kagilkel toh lupna chunga chun kakijamin, ka imut le athi kabang jingin, kho kana pum het lou chu ana hitai. Kei jong chomkhat jou langa chun kahung khangdoh tan, kaga kithodoh le kanaote ana um tauvin, eidatmo lheh uvin ahi. Hinlah ima asei ngam pouvin, kei jong amaho koma ima sei deh louva chun kitmosah tah chun kaumkhompi tauvin ahi. Jana chun Neneo kahin geldoh pha kit tan, hinlah singsung deilou jeh a hichan genthei kithoh ahi jeh a chun avela lungsetna thimthu thahsutna jop kit ding chu kanom tapon. Kakimuto ni hon a kipat tuni gei kahinkho man dan hon kagel le kalung ahelin, laidip dap puma chun alhahna dingin la khat kahin oi tan ahi. Lungset ihinkho man ahah nge e. Lamlhung jou lou ding lungset ahi jeh in, singsung cheng lungdeilou khaltui bangin kangmai hen. Ngailai kilungset ihinkho puldou nan kamang. Nahin lungset in ngai lheh jongleng, milna dingin lung hin gel mai tange. Jatam lungdeilou chung Pathen janggop lou ihi mai e. Lungset jeh in khen jou ponge tin gel jongleng, nitin hinkho kei din alamdang e. Nang ngai puldouna le singsung cheng engbolna, mil din hah jongle mil mai tange. Golin genthei neihin gelda tan, lunglhaisel in laidang ana leng mai tan. Lungset jal a bolkhel ho ngailut jal in kingaidam hitin, sang mai tan o golin kahin lhahna thimthu jaila hi. Chun kin jong jan khovah keh a chun kagel in, kakingai hon dan ho kagel chim thei ji pon, hinlah mil din hah jongle mil lou thei ahilou jeh chun mil dinga chun kakigel jin, hinlah phat khat phat khat teng kahin geldoh ji kom le kalainat genthei vang kabang deh ji poi. Story chungchanga hetsahna nom themkhat amasapen a kahin hetsah nom chu ahile, minu mipa ten insunga nungah gollhang ahung hi a ahile, icha inaote koma phondohna le kihettosahna nei ji dingin kahin teme. Keiho jong hitobanga hin sopi kihettona anom henlang hile, hitobang thu hi soh ponte ti katahsan in ahi. Hinlah langkhat a kanu le kapa teni in jong chapanga eikoi nalai jeh u jong chu hintin, hicheho thu lamlam jong ana gelphah hon lou hi inte. Hijongle leiset khang kino dungjuiyin thil jouse hi advance ahi gamtan, mihem jong apal cheh cheh tan ahi. Minu mipa chule nungah gollhang aching thei jep se in jong tua chapang hung khanglen ding ho hi advance jep a ipuihui diuvin jong kahin temin ahi. Chujongle tumasang hinkho achesa ho jong sopi kikah a kilungsetna tamtah ana um ding jong katahsan in ahi. Hinlah nu le pa phatsah louva kichenga insung mi toh kikolkhen ahiloule kikhen a kingolsahna a hinkho mang a hinkho chanlo kei lunggel tobang ana gel ho jong umda ponte. Lungtup khat suhkeh kiti hi hinkho khat suhkeh tobang ahi jeh in, kilungset lam panga hi themkhat ichih thei jep diu kadeisah in ahi. Chule keiho kikah jong hi boina tampi ana um in ahi. Neneo chu kin kana mo lungset ahipon, athoh gentheina ho kana vet jou ji lou. Masang hinkho ding hahsa kasah jeh a kana lungset thu ahi. Ama in jong hibanga kigenthei a kahinkho ding nagel a neilungset ahile akhoh deh poi. Ahin vang min ahin het ding vang kajahcha in ati jeh chun guhthim in kana kilungset hon in, hinlah kei kapotdoh kah a kei lungset banga kaloipa Lelen in jong ana lungset khah kit jeh chun sun le jan in adammo seh le ana boipi kit un ahile, hichea pat a chu boina hung um pan ahitai. Apetna dinga chun Lilin le keini kikah jong kimitvetna jong ahoi pon, thu le la jong angai thei pon ahi. Hinlah tu khonunga kagel a ahile koima amo chom ding kaum pouvin ahi ti kahin geldoh in ahi. Ajeh chu pasal khat hina jal a chu imasanga nungah khat kal le mao ugin le genthei hahsatna ho chu kive jou lou ahi. Hitobang mo a tohkha a ahi vanga, tohkha a ahi vanga lungset anei thei lou ho vang chu pasal gollhang hina a lunggel pilhing lou hinte kati nom e. Chule Neneu jong hitia lungset eichan kop hon jing vangin themmo kachan deh poi, ajeh chu genthei hahsatna tamtah thoh puma sun le jan a boipi cheh kahi hon jeh a chu kipah lam ana Lilin jong chu lungset ana chan kha hiding katahsan e. Chule Lilin jong keini kilungset thu chu ana hele hiti sam deh kit ponte, ajeh chu ken kana seidoh lou jeh ahi. Hitobang hijeh chun koima imo tum ding kahepon, koima mo chan ding kahechom pon ahi. Hitobang sopi kikah kilungsetna hi hah jong ahah in, gil jong agil deh jin ahi. Ngai la kingai mama, lung la kilungset mama hinla kicheng thei lou ding kiti hi khangdong hinkho a dinga gal lenpen khat in kalah in ahi. Hitobang thu hi kagel le insung mite themmo jong ahipon, kei themmo jong ahipon, Lilin themmo jong ahipon, chule Neneu themmo jong ahipoi, abona hi chung Pathen thilgon hinte kati a avel a, hitobang inam sung uva aumna lou dinga ahin gong hidingin katahsan e. Ipu ipa teuvin tute toh ikichen le acha akihouve ana tiuvin ahi. Ipi kichen mana um ding ham? Ahinlah het ding chu tulai in thisan kinaicha a kicheng hi cha le nao adam thei pon, mi bangin chihna themna alhasam jep in, chule anu dingin jong damtheina alhasam jep e. Chule insunga sopi kikah a kitommona neocha cha ho hi umda le insunga chamna um intin, chuteng le khosunga chamna le khantouna um intin, chuteng le inam sung uva jong chamna le khantouna chu aum teng le inam min u jalaija lojang thangtante. Thusim akichai tai. Thusim hi ingainom le lungset tah in like, share, subscribe in bol cheh pi kit diuvin kahin tem kit uvin ahi.